silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Ilulissat Mersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitseqattaarnigut maanna nangippagut. Grønlandsbanken GM-imi arnatinersimasut illup iluani arsaannermut futsalimi pissartanngorniunnerat maannakkut pissanganaqqinnaammut killippoq. Una unammineq malinnaaffigiligarput kikkut sapaatiuppat finalimi unammisuujumaarnerannut aalajangiisuulluinnartussaavoq. Qaqortunik kiateqarlutik uani unamminermi arsartussat I-69, UB-68 Uummannaminngaanniit tassa pineqarsinnaasumik unammissapput. Taamaattumik immaqa taakkua pointitigut inissisimanerat siulliullugu takoqqaalaartuugutsigu. I-69 siuartuugallarpoq. Taamaattoq pointimik ataasiinnarmik UB-68 I-69-iminngaanniit kingulliulaarpoq. Uani unamminermi UB-68 pinngitsoorani I-69-imut ajugaasariaqarpoq. Sapaatiuppat finalimut angunniassaguni naligiinnarneq UB-68-imut naammanngilaq. I-69 tassa naligiinnarneq naammagalugu sapaatiuppat finalimut angussinnaavoq. Aamma ullumi kingusinnerusukkut Nuuk ajugaanissaminut periarfissaqarluarami, taamaammat una unammineq qanoq naammassineqarumaarnersoq apeqqutaatillugu sapaatiuppat kikkut finalimi unammisuujumaarnerat paasinarsiartorpoq. Sulili kikkut bronzennanniunnermi unammisuujumaarsinnaanissaat nalorninartoqarpoq. UB-83-ip B-67 bronzennanniunnermi inaanik arsaarniarsinnaavaa. Taanna unammineq aamma imminermini pissanganaateqarpoq. Tassalu aamma ullumikkut taakku unammissapput nalunaaqutaq arfinermut aallartittumik. Unamminerit siulliit marluk tassa kikkut inissinniunnermi sorlermi unammisuujumaarnissaannut aalajangiisorujussuupput. UB-68 uani unamminermi pinngitsoorani ajugaasariaqarpoq. I-69-ip naligiinnarneq naammagisinnaavaa. Taavalu ullumi kingusinnerulaartukkut nalunaaqutaq arfinermut unamminissaanni UB-83 aamma B-67 pointeqatigiikkamik, kisiannili naligiiginnassagaluarunik B-67 isertitatigut inissisimalluarnerulluni, taamaammat bronzennanniunnissaq UB-83-ip Upernavimminngaanneersup anguniassaguniuk tassa pinngitsoorani aamma ullumikkut ajugaasariaqarpoq. Taavalu Nagdlunguup Ilulissaninngaanneersup ukioq manna normu femminngorniunneq naammaginnartariaqarpaa. Taavalu kisitsisit tulliit aamma qiviariarutsigit. Tassa ajukua ippassaq sisamanngornermi Nuuk B-67-imut ajugaavoq. Tallimaraarluni B-67 unamminermi tassani isertitaqanngitsoq. Taavalu I-69 nunaqqatiminnut Nagdlunguamut ajugaarujussuarpoq, 16-eraarluni Nagdlunguarmiut isertitaqanngitsut. Ippassaq unamminermi pissanganarsillattaasumi UB-83 aamma UB-68 unammipput, tassanilu pointit pingaaruteqaqisut UB-68-ip pissarsiarivai, taamaasillunilu uani unamminermi ajugaasinnaassaguni taanna angusaq finalimut angussinnaanissaminut pissarsissutigivaa. Taava aamma kisitsisit tulliit qiviariarutsigit. Ajukua isertitsinerpaat. Kisiannili uku eqqarsaatigalugit illuatungerpiaaniittut mianersoqqussummik nittaaviginninnerit. Tassa taakkua unammersuarnerit ingerlanneqarneranni katersorneqarput. Tassa imaappoq aajukua atit allassimapput kikkut mianersoqqussummik nittaavigineqarsimanersut. Mianersoqqussutit pingajussaat pissarsiarigaanni taava unamminermi tullermi peqataasinnaajunnaartitaasoqassaaq. Taamaattumik ullumi aqagu ullumi mianersoqqussummik ukua atit allassimasut akornanni nittaaviginniffigitittoqarpat taavalu aamma aqagu taama pisoqaqqilluni taakku pineqartut arlaat unamminermi sapaatiuppat inissinniunnermi peqataasinnaajunnaarsinnaavoq. Taamaasilluta unammisussat maanna malinnaaffigilikkagut saaginnarsinnaanngorpagut, taakkulu atii siulliullutik takoqqaalaassavagut. Aajukua UB-68 Uummannaminngaanneersut. Ningiuat nummer 37, anføreriat sungiusaasuallu Karoline Malakiassen iligiinni qitiulluinnarpoq. Taava nummer 20 kiatilik Amraissoq Møller kissasseqataavoq ippassaq UB-83-imut unamminermi seeqquni ippigeriikkani annerseqqikkamiuk. Tassa ungataaninngaanniit aqutsisuata Marco Leibartip oqaatigivaa kissasserneq takulaassavaa. Ajugassimassappat takanna seeqqorutini peereersimavaa nummer 20-mik kiatilik. Taamaammat tassa ilimanarunnaarpoq uani unamminermi. Aamma iligiinni pingaaruteqaqisoq Amraissoq Møller peqataasinnaassanngitsoq. Taamaammat uku atit allassimasut sinneri akisussaaffimmik tigusigaatsiartariaqarput. Sukataallaqqissortartik Amraissoq Møller uani unamminermi maqaasisinnaassagamikkit. Taava I-69-ip arsartui qiviariarutsigit. Taakku iligiit paarlatsissamaatigissaarput aamma ulluni ippassaq arsaqataanissaminut piareersimanngikkaluaq ippigisaqarneq pissutigalugu Paneeraq Fleischer piareerpoq. Taamatuttaarlu aamma piareeqqilluni, piareersimagaluarpoq Bibiane V. Johnsen taanna uani allassimasuniinngikkallarpoq kisianni Bibiane V. Johnsen piareersimakanneraluarpoq kisianni ippigisaqalaarmat taamalu sapaatip akunnera tulleq Sisimiuni volleyballimi pissartanngorniunnermi I-69 sinnerlugu unammiartortussaammat taamaattumik sipaarneqarpoq. UB-68 uani unamminermi siulliulluni aallartitsivoq. Tassa malugereerikkatsitut Panu P. Grønvold isersimaqqaartanngikkaluarluni maannakkut isersimaqqaartinneqarpoq. Arnarissap seeqquminik ippigisaqarnera pissutaalluni. Illuatungaani I-69-ip isersimaqqaartartui aamma maannakkut isersimaqqaartinneqarput. Heidi Jensen periarfissarsiorpoq. UB-68 eqqarsaatigalugu isumatusaarniassaguni aamma soorlu maannakkut immaqa taamaaliortoq tunuartingaatsiarluni assersuisariaqassooq. Ippassaq unammineq eqqarsaatigalugu unamminerup naajartulernerani inuit ilai qasunertik takutillattaalernikuuaat taamaattumik sukkasuumik assersuiniarsariniassagunik imminut aamma qasutittoorsinnaanissartik issuarlugu immaqa tunuarsimaakannernerulartariaqassapput. Christine Inunnguaq Nielsen maannakkut arsamik ingerlatsivoq siumut tunniutereerlugu. 3 mod 1. Ai. Annika Kvist Jensen periarfissarsiuleraluarnermini arsap ingerlanniarnerani naatsorsuinerliulaarami taamaattumik I-69-ip arsaq annaagallarpaa. Eqqissisimasumik aallartipput tamarmik. Suu aamma UB-68-ip tamanna pilersaarutigereersimasinnaavaa. Unioqqutitsineq siulleq 61-ermiunit piliarineqarpoq, minutsit marluunngitsut ingerlariiginnartut. Tassa unioqqutitsinerit nalunaarsorneqartut arfinilissaanniit unioqqutitsinerit tamarmik strafferfigitinnermik kinguneqartarput meterinik qulinik ungasissusiliminngaanniit. Timersortarfik nipaakkallarpoq. Suu. Kisianni taamaakkaluartoq ualeq imaaleriilaaginnarpoq. Isiginnaartoqaqqarlualereerluni aasiit. Suu ilaana. Soraakaaffiup nalaaniimmat isaapiloorput. Aamma qularnanngilaq aqagu aqaguagulu Ilulissat Timersortarfiat isiginnaariarpassuaqarumaartoq. Panu P. Grønvold periarfissarsiorpoq. Ivaana tunuaniikannernerusaraluarami. Ai, periarfissarsivikkaluarpoq. Panu P. Grønvold aamma sillimaffigiuminaatsumik. Suu. Nalaattornikkut taanna periarfissaq takkuteriasaaraluarpoq. Maila Clausen. Sinaata tungaaninngaanniit arsamik aallartitsissaaq. Taavalu assersuisut qaninnerit meterinik tallimanik ungasissuseqartariaqartut eqqaasitsissutigineqareermat unammineq ingerlaqqippoq. Karoline Malakiassen maannakkut arsamik ingerlatsivoq, Christina V. Lange. Målit toqqarluaraluarpaat. Suu, Maila Clausenip. Toqqarluaraluarpaat. Kisianni sakkortuissortumik inissilluarlugulu isertitserianngikkunik målmandi tamarmik uani arsartuusut målimiittuusut tamarmik takutitsilluaqattaartareernikuupput. Qanilleqqeqqissaarnagit taamaattoq qeqqa qaangerpassuk qaninnerusumik assersulersinnaallugit. 61-ermiut uani unamminermi assersuinertik taamatut aallartikkallarpaat, tunorlerpaat imaluunniit saarlerpaat immaqa taagutsigu tulluarneruvoq taakku paareqqissaaginnarlugit. Tassa malunnarpoq maannakkumut imminnut utaqqimaakannerlutik. Aajuna Christina V. Lange isertitseriaraluarpoq. Arsarniarsarasut, taamaalluni takkuteriaannaavoq immaqa aporaattajorlunilu sakkortuumik unammisariaqalerneq. Imaassinnaasoq UB-68-ermiut atorneruleraat pissutigalugu naligiissinnaanngillat, ajugaasariaqavipput finalimut ingerlaqqinniassagunik. Kisianni aamma Arnarissumut Uilarip ingammik isersimatilluni, timini atorluarlugu akeqqani sakattangaatsiarlugit assersuisarnera uani aamma isersimannginneranut taamaattoqannginneranut peqqutaaqataalaarpasippoq. Heidi Jensen periarfissarsiorpoq. I-69. Annika Kvist Jensen. Kingulliulluni arsaq attorsimagamiuk taamaattumik UB-68 arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Paneeraq Fleischer maannakkut iserpoq, Heidi Jensen aningallartoq. Minutsit tallimat siulliit Eqqissisimasumik ingerlasut. Qularnanngilaq isertitaq siulleq iseriarpat taava arsarneq malunnaatilimmik sukkatsiallassagunarsivoq. Isertitsiffigineqartut pinngitsooratik siuarniarsarisaqattaalertussaassammata. Suu. Tamarmik aamma uku unammisut periarfissagissaarput isertitseqqaarnissaminnut. Kikkulluunniit isertitseqqaarsinnaapput. I-69-ip piareersimaffigeqqissaartariaqarpaa Karoline Malakiassen. Maannakkut uani unamminermi tunorlerpaajullu Naarnerassuaq Møllerip inissisimaffigikkaajutaani. Suu, aallartippoq. Imaluunniit uumap, Ivaanap, suu. Karoline Malakiassen inissarujussuarmik pisariaqartitsineq ajorami isertitseriarnissaminut isimmitseriarnissaminut. I-69-ikkut aamma paarlaaqqipput. Freja Frederiksen maannakkut isertinneqarpoq, aamma Karen Louise Vetterlein I-69-ermiuni isertinneqarpoq. Isersimaqqaartuni Annika Kvist Jensen kisimi maannakkut isersimavoq. Aamma inuusoqigami asujaassutsimigut inissisimalluarunarami. Suu. Taamatut ukiukitsut sukataarsimagaluarlutik aamma soorunami qasujaallisarluarsimasut. Ullut tulleriiseqattaarlugit taamatut unammisaqattaaraluarlutik qasuipallattaqaat. Kisianni taakku anivoq, anigallarpoq. Taarserlugulu Heidi Jensen I-69-ermiut anføreriat isertinneqarpoq. Maluginialaartarpara ilaannikkut I-69-ikkut. Imaassinnaasoq, assaala. Imaassinnaasoq imatut isumaqatigiissimasut pinngitsoorani Annika imaluunniit Heidi isersimasariaqartoq. Aap. Unammersuarnermi taakkua arlaat tamarmik anisimasut, ingammik immaqa naligiiffiunerusoqartillugu takunikuunngilara taakku arlaat tamarmik aneqqasut. Uha. Isertitseriarnissamut periarfissaq. UB-68-iminngaanneersup Evita Grønvoldip pissarsiarigaluarpaa, aammali målimiittoq Christine Inunnguaq Nielsen avalalluarpoq. Patricia iserneraa malunnarpoq, malunnarsilaarpoq. Arsarnerat sukkatsiallappoq. Suu. Ingerlaannaq. Ala. Ajunngivissumik Paniaq Fleischer isertitseriaraluarpoq. Aajuna arriillisinneranut takussavarput arpalersoriarnissamut inissamik annerusumik pisariaqartitsinngilaq taama isimmitsilluartiginissaminut. Suu. Christina V. Lange. Kingukanneq. Panu P. Grønvoldimut, Karoline Malakiassen. Hanne Mathiassen uani unamminermi siullermeerluni isersimatinneqarpoq. Minutsit arfineq-pingajussaat maannakkut ingerlavoq. Aamma maluginialaarpara UB-68-ikkut unamminermut siullernut sanilliullugu kukkusunik tunniussisaqattaarnikuunitik ullumikkut atorpianngilaat, immaqa holditut aamma taanna iluarsiallassimavaat. Aamma arsarneq annamik sukkarujussuannginnami. Suu, suli. Suu. Taamatut arsarneq taama sukkassuseqartillugu taamatut tunniussinerliornissaq akuttusinnaagamik. Suu. Freja Frederiksenip måli toraarluaraluarpai. Teqeqquaninngaanniillu I-69 arsamik aallartitsivoq. Aamma sinatungaaninngaanniit maannakkut aallartitseqqissallutik. Ala. Suu, arsaq ulorianartuminngaanniit piippallaannartagassaagami taamatut ilimilluunniit tunisaqanngikkaluaraanni. Minutsit qulingiluassaat suli isertitsisoqarfiunngitsoq. Maanna ingerlavoq. UB-68 pinngitsoorani ajugaasariaqarpoq. Karoline Malakiassen maannakkut siuaqataavoq. Aana isertitsereersoq periarfissarsigalluinnaqqissaarpoq Christina V. Lange. Sungiusaasup aamma timeouternissamannut suli periarfissaanni uanga takunngilanga. Pilersaarutaareersut aamma unammineq ingerlannguatsiarpoq. Suu. I-69 Unamminerup aallartinneraninngaanniit eqqissisimakannertorujussuuvoq. UB-68-ip qeqqa siumut qaangiullattaaleriartorpaa. Suu. Arsaq UB-68-ip assersuiffianiinnerugaluarami. Karoline Malakiassen appakaannissamut periarfissarsiornialeraluartoq. Patricia Simeonsenip timina atorlugu aamma. Tunumut sammigaluarluni. Suu. Angupalluppaa aamma sukkagami. Minutsit qulissaat maannakkut aallartippoq. Dommerip sigini qilersoreeriarpagu unammineq ingerlaqqissinnaavoq. Christina presserinini uani iluatsippaa. Aana. Periarfissarsingajalluinnarpassaaq tassa. I-69-ermiut. Suu. Assersuisuini erseqqissumik nipituumik nalunaarneqannginnami kiap. Christina V. Lange maannakkut paarisussanngorneraa. Tassa målmandimaasi kisianni isumatusaarluni arsartarnermisut periarfissaq iluatsitsisinngitsoortippaa. Maja Clausen periarfissarsiorpoq. UB-68 maannakkut muminnissaq sioqqullugu arsarnissamut piffissaliunneqartup qiterpaarnerani. Unioqqutitsinerit aappaat I-69-ermiunit maannakkut piliarineqarpoq. I-69 maannakkut marloriarluni taamatut unioqqutitsilluni immaqa assersuinermik pilersitsereersimavoq. UB-68 suli taamaalisimanngitsoq. Killormuutalaajusattaraluarami. Aap. Taannartaa. Sukkatsinngajattaraluarput. Suu. Kisianni aamma UB-68-ermiut eqqartorluarsimarpasippaat arsaq annaaneqarpat illuatungaani piariipallak. Suu, ilaana, suu taanna malunnarpoq. Holdinut tamanut taanna pingaarutilerujussuuvoq. Tunniussinerliornerit arlaqalaarput I-69-ermiuni maannamut muminnissaq sioqqullugu arsarnerani imatut amerlarujussuanngikkaluarlutik kisianni taama pisoqallattaalaarpoq. Kakkaak måli toraarluarpai. Aap, tassa aamma I-69 kampi siullermik unamminermini aamma taanna takutitaralaarnikuuaa. Ingammik immaqa, ukua arsaqatigeerpiarnikuunngisatik arsaqatigileraangamikkit taanna takussaanerulaartarpasittarpoq. Minutsit 11 suli maannamut isertitsisoqarfiunngitsut ingerlareerput. Christine Vilaangip arsaq iluatsinngikkaa. Ivana Lund Mølgaard periarfissarsioraluarpoq. Taanna frisparkimik nalilerneqarpoq, taamaalilluni UB-68-ip muminnissaq sioqqullugu aajuna naallingajakkamiuk. Aap, suu. Taamaattumik taanna unioqqutitsinermut nalunaarsorneqartumik ilanngunneqarpoq. Tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa. Soorlu uku unammisuusut minutsit 11 aappassaata ingerlaneranni timimikkut oqimaakannertutut. Ila, naluara misigisimanersut. Immaqa pissanganerup immaqa aamma. Nalunngilaat tamarmik una unammineq qanoq pingaaruteqartigisoq. Suu. Aammalu qanorlu pisoqarpat kikkut qanoq inissikkumaarnersut. Pissanganerup pianioriataarsinnaavoq aamma taama ukua arsartut ilai takorikkagut malillugit qasujaassutsikkut piareersimasut amerlasoorujussuugaluarput immaqa ukua susoqarnissaannik utaqqisut timaanniissimassooq pissanganeq katanneqartussaq immaqa måli siulliit isertinneqarpat. Taamaattoqariataarsinnaavoq. Sassartussaninngooq utaqqiinnarput. Aamma isiginnaartut taamaappasilaarput. Suu, suu. Timersortarfik inuppassuaqaasalereeraluarpoq. Kikkulluunniit isertitsippata uani unamminermi qularnanngilaq illit timersortarfiat. Suu. Nippakkumaartoq. Ikitsit ikinneqarpat. Aap. Inneq ikumaannalersinnaavoq. UB-68 taarserarujussuanngilaq. I-69. Suu. Unamminerup aallartinneraninngaanniit taarserarusaaginnarpoq. Uku isersimasut aamma. Suu. Pisariaqanngitsumik arpannaveersaaramik. Suu. Taamaattumik imatut qasunissaat maannamut ilimanaateqannginnami. Suu. Imaassinnaavoq mumereernerup kingorna arpangaatsiartoqalersoq. Taamaasillunilu aamma I-69-ip naligiinnarmik naammagisinnaavaa aqagu ajugaaginnarluni finalimut angutissamini. Tassa I-69-ip aqagu B-67 unammisussaavaa. Taavalu UB-68 Nagdlunguamut unammisussaalluni aqagu. Tassanilu UB-68 ajugaanissaminut periarfissaqarluarpoq. Suu. Taamaattumik una ullumikkut una unammineq UB-68-imut taama tassani pissanganaquserneqareersoq. Suu. Ullumikkut ajugaassagunik aqagulu ajugaanissamut periarfissaqarluarlutik. Aa. Taamaattumik una unammineq finalimut kikkut anngukkumaarnissaannut aajuna Paneeraq Fleischerip måli toqqarluarlugit isertitseriaraluarnera. Paneeraq Fleischer. Torrattarujussuarmik tunniussivoq. Aja Frederiksen. Uani unamminermi siulliulluni isertitsisuuvoq. Isertitseriaqattaareersoq, isertitseriassanasoralugu sillimaffigineqalermat taamaasilluni Freja Frederiksen inissaqalerpoq. Tassa maanna pinngitsooratik UB-68 sassarterniarnerusariaqalerput. Suu, immaqa aamma, immaqa timikkut oqimaalaartutut misigisimaleraluarsimaneq. Isertitsinikkut immaqa qammerpaalussuarnik timi oqiliallattutut misigisinnaavaat. Suu. Pisarnerminni. Tassalu iserpoq. Annika Christiansen. 30 sekundit iluani immaqa. Aap, isimmillualaavikkamiuk målimiittuusumut. Tigummiinneruminaalluni. VAR-imi taanna takuarput. Ila. Unammineq ikippoq, pinngitsoorani ikittariaqarpoq. UB-68 qanoq iliuuseqartariaqalerpoq. Utaqqimaarunnaamimmata taamaasilluni aamma I-69-ip ukua arsartui oqilasoortallit. Team timeout, UB-68-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Kiana manna. Ingerlaqqaartoq taamatut tunisaariarlugu. Ila, arriilaat. Positivt, ila. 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 Måli marluinnaq. Angusinnaarput. Ila. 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 Nangaaleraangatta tigutittaratta paarnaq. Paarini. Inuttaq qimannereersaassuara massakkut. Ja. For fint. Forsvar, ila. Forsvar. Ej, Susanne, ila. Tassa imminnut eqqaasitseqatigiipput målinik marlunnik kinguaraluarneq taanna uippalliutaasariaqanngitsoq. Periarfissarsillattaapput isertitsinissaminnut suli unamminermi peqataasinnaanissartik UB-68-ermiut upperisariaqarlugu imminnut eqqaasitseqatigiipput. Minutsit arfinillit sinnilaarlugit amigaataapput muminnissaq sioqqullugu arsaannermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Ammarissoq misileeqqasippoq. Aap. Arlaannimmi iliuuseqartariaqalivikkamik. Suu. Maannakkut. Kisianni tusiannera malunnarpoq Arnarissoq Møllerip. Aamma sissuerpasingatsialaarpaa. Suu. Immaqa pisariaqarpallaanngikkaluarpoq. Unamminermi peqataanissaa. Taama uani unammineq bronzennanniunneq UB-68 angussappagu ilaa taava tassani pisariaqartinneqarsinnaagami. Suu. Ujamminik Uummannamut angerlaassiniarneq eqqarsaatigalugu. Minutsit tallimat sekundit 25 amigaataapput. Straffertussanngorput. Aap. Aajuna arriillisinera takuarput Karoline Malakiassenip arsaq talliminik attoramiuk. Annika Christiansen maannamut ataasiarluni. Ataasiarluni uani unamminermi isertitsereersoq. Isertitseriartussanngorpoq. Aammalumi inissilluarluni isertippaa. Taamaasilluni U-69 pingasoraarluni siuarpoq. UB-68 suli maannamut isertitsinngitsoq. Teqeqquaninngaanniit I-69 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Minutsit tallimaajunnaarput muminnissaq sioqqullugu arsaannermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Nalunaaqutaq arfinermut unammissapput B-67 Nuumminngaanneersoq aamma UB-83 Upernavik. Taanna kikkut bronzennanniunnermi unammisuujumaarnissaannut aamma aalajangiisuusussaavoq. Oj. Evita Grønvold periarfissarsiorpoq. Aamma målit toqqaarlugit isimmikkaluarpaa. Maanna pasilaaraluarpoq. Suu. Aajuna. Juu, aajuna. Kisianni qularnaatsumik isissanngippat målmand taamaalisariaqarpasippoq. Suu, nalornigaanni ajunngilaq arsaq anisilluaannaqalugu. Suu. Iliuuseqartariaqaramimmi UB-68-ermiut siumukarniarsarinerullutik maannakkut arsarput. Målit pingasuugaluarput kisianni suli isertitsinngitsut, ataatsimik isertitsisinnaagunik Mumereernermi arsarnermi aamma peqataasinnaanissaminnik eqqarsartaatsikkut taanna iluaqutigerujussuarsinnaavaat. Suu. Qiimmallaatigerujussuassagaluarpaat isertitaqalaarsinnaagut. Heidi Jensen. Arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Christine Inunnguaq Nielsen. Assut Annika Jensen. Suu. Uani unamminermi immaqa ilaminik piareersimalluartutut misiginerpaatut. Suu. Uani unamminermi iserpoq. Kisianni aamma Patricia Simeonsen iseraangat iligiit malugisaqaat. Ilaa. Taakku ilaminnik assut kalitsilluartarput isersimaqatigileraangata. Suu. I-69-ip sukataarusuppalaarnera malunnarseriasaartarpoq. Timersortarfiup ilikkaareersimavoq. Soraarfiup kingorna piffissap sivikitsuaqqap iluani. Immaqa unamminermi tulliuttumi arsartussami isiginnaariat. Hanne Mathiassenip arsamik ingerlatsiniarnera iluatsinngimmat Maila Clausen isertitseriaraluarpoq. Aatsaannginnaqqinnaaq Anika Aniu. Aap. Iseqqeriikatappoq. Suu. Assut isersimarusussimagunarpoq. Naluara sungiusaasuata qanoq aqutsigineraa kikkut isertarnissaat paarlatsittoqarusuleraangat. Aap. Kisianni assut arsarusussuseqarluni. Ila. Unamminermi iseraani. Suu, malunnarami. Karoline Malakiassen, kingumukanneq. Arnarissaq Møller. Arsamik ingerlatsinera pisarneraniit allaaneruvoq. Suu. Malunnartumik Arnarissaq Møllerip. Sinaatigut sukkasuumik saassussiniarsarisarnera takullattaartorujuunikuugaluarparput. Maannakkut immaqa seeqquminik. Sissuerninik. Team timeout, I-69-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Minutsit marluk sinnilaarlugit muminnissamut kiserngoruttut. Yes, ai. Suliaq ajunngitsumik suliarivugut. Ingerlatiinnassavarput. Kisianni qili. Anika. Uani tiguaagassiuk. Taava ingerlaannaq ai, qili. Ingerlaannaq tunniunninersalaaginnassavarsi, forsvar uaniippaat, taava maanga illuaqqalaaginnassavusi, aatsaat iluatsissaaq. Taava maanga ingerlaqqilaaginnassavusi. Ila, taava eqqamalaaginnarlugu, aappaluttoq qaqortorlu. Ila, ajunngilaq pressertigikkusi arsaq, sulitilaaginnarsiuk. Ila, ulapinngilagut, kisianni eqqarsarluta. Aamma naggataara. Isumaqatigiissutaareersunik eqqaasitseqatigiinneruvoq, taanna I-69-ip una unammineq sioqqullugu eqqartoreersimarpasippaa. Sakkortuumik arsarniarsarineqanngikkunik arsaq suliserusaarlugu. Suu. Tunioraaterusaarnissaa taavalu arsap apuunnialernerani assersuisut qanoq inissisimanerat najoqqutaralugu tunioraannissaq Bent Petersenip eqqartorpaluppaa. Arsaq tummartuutarrakkamiuk Ivana Lund Mølgaardip taamaasillugu sinaata tungaaninngaanniit I-69 arsamik aallartitsisussanngorpoq. Minutsit marluk sekundillu sisamat amigaataapput. Unamminermi muminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Karen Louise Veteran siumut tunniussiniarnermini iluatsitsinngimmat målsavaninngaanniit UB-68 arsamik aallartitsissaaq. Sinaata tungaaninngaanniit Annika Jensen, Kvist Jensen. Arsaartitsereerpoq. Taamattariaqarami aamma presserippoq soorunalimi UB-68. Aamma ippassaq unammineq imatut målitigut arlalinnik nikingaffiugaluartoq. Kisianni taamaattoq eqqissisimaaginnarnissaanut periarfissiinikuunnginnami ippassaq unnukkut unamminerat UB-68-ip aamma UB-83-ip. Taamaattumik aamma qasuersaarnissamut piffissaq sivisunngilaq ippassaq qulinik qiteqqukkiartortoq. Ilaa, quliluaq suu. Qaangeraa unammineq kingulleq naammassivaat. Taavalu ullumikkut nalunaaqutaq sisamaninngaanniit tassa unamminermi siullermi aallarteriikkatallutik. Suu. Tassami ippassaq UB-83-imut unamminerminni UB-68-ermiut imatut arsartunik pingaarutilinnik eqqissisimaartitsinerunissamut periarfissinneqarujussuarnikuunngillat, soorunami. Suu. Anersaartortinneqallattaanikuupput taamaattoq. Ippassaq UB-83 målerpaalunnik ajorsaraluarluni taamaattoq unamminerup ingerlanerani unammisaminnik ilungersuatitsillattaanikuugamik. Sekundit 20 amigaataapput unamminermi unamminnissaq sioqqullugu arsaanissaanut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Sinaatungaaninngaanniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. 10 sekund. Ullumikkut Freja annertunerusumik takussaanngikkallaarpoq imaassinnaavoq. Immikkoortup aappaani sukataaqattaartut takugipput. Aali takussaavallaarani ataaseraarpoq. Ja. Tassalu minutsit 20 siulliit naammassipput. I-69-ip isertitaa siulleq Freja Frederiksenimit isertinneqarpoq. Målit tulliit marluk Annika Christiansenip isertippai. Aappaa pingajuat straffemik isertillugu maannalu tassa minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiinnissamut piffissaqarput. Minutsit taakku ingerlareersimaleriarpata Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput, maanngaanniit nipangerlalaarpugut. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut.